Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya, Mbak Bedul, bocah Betawi Kampung Rawa Bebek. Ya, kita belum lebaran ya, Bapak, Ibu, Abang Po, teman-teman. Minal aidin ya, maafin saya. Nah, kalau saya ada salah-salah kata, tolong dimaklumin. Ya, namanya gue manusia, kagak anu namanya pasti punya salah ya, maafin saya. Ini kan ngomong-ngomong lebaran ya, ini kita kan masih pre lebaran ya. Abang Po udah pada kemana aja ini pre lebaran? Hah? Belum kemana-mana pisan. Emang apa? Emang apa? Kalau gablek duit? Susah amat kemananya. Kayak saya dong. Saya mah udah ajak hiji kemana bae. Ngalor, ngidul, ngetan, ngulon. Udah saya sabah semua tuh tempat. Kagak ada yang ketinggalan. Nah iya, ini mumpung masih pre, Bang. Lah besok Senin udah mulain anu, udah mulain aktivitas lagi kan, udah mulain kerja lagi Senin. Lah kapan lagi? Lagi kalau gablek duit mah, Bang. Nih saya unjukin tempat liburan yang enak, yang kagak bayar. Intilin saya. Nah Bang, sekarang ini kita lagi ada di dalam gedungnya Bang. Ya ini di lobi utama nih. Kalau kita masuk pasti lewat sini. Ya di dalam ini kita disambut sama anu patung apa gambar foto pahlawan-pahlawan Bekasi. Boleh kita katakan mereka inilah mereka-mereka ini yang paling berjasa bakal Bekasi dari masa ke masa. Tuh lihat daftarnya. Kurang tegas ya, kecil tulisannya. Kalau pengen tegas datang kemari aja. Ya, tuh salah satunya ada idola saya Kiai Haji Nur Ali Bang, sang singa Kerawang Bekasi. Saya kagum dengan beliau. Ya, lihat daftarnya Bang. Nah, terus ke dalam lagi di ruangan ini apa nih, keterangan-keterangan zaman Bekasi di masa prasejarah. Ya, nih tuh ada keterangannya. Tapi di ruangan ini juga ada anu nih Bang, ada foto apa benda-benda yang kagak boleh direkam sama kamera. Nih yang ya di ruangan ini ada benda yang kagak boleh direkam sama kamera. Bye-bye ya, tapi ada bacaannya sih inti. Tuh ini kerangka manusia zaman prasejarah. 250. Namun jejak-jejak sejarahnya bisa dilacak dari 3000 tahun lalu. Masa itu ditandai dengan kehadiran kebudayaan unik yang membentang dari Tangerang hingga Karawang. Salah satu situs tinggalan kebudayaan unik terdapat di Desa Bunimas, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi. Kabupaten Bekasi baru didirikan pada tanggal yang memerintah di abad ke-5 hingga 7 Masehi. Yang terkenal adalah Purbawata. Hal ini dapat dilihat dari ditemukannya tujuh prasasti secara berjauhan, yaitu Prasasti Tugu di daerah Dusun Batu Tumbuh, Jakarta Utara, lima prasasti di kawasan Bogor, dan satu di kawasan wilayah Banten. Bagian atas candi memiliki bentuk mirip bunga padma atau teratai mirip pondasi arca Buddha. Dibangun sekitar abad ke-5 Masehi di era Kerajaan Tarumanagara, Candi Blandongan lebih luas dibandingkan Candi Jiwa. Nah, lagi mana, Bang? Po? Mantep ya? Wih, canggih dah. Gratis ini, Bang, Po. Iya bener, gratis. Ya kan? Kita apa disebutnya, liburan sembari belajar tentang sejarah Bekasi, Bang. Ya, tentang Bekasi dari masa ke masa semuanya ada, dirangkum pakai video-video, ada tulisan. Ya, pokoknya ini disebutnya apa ya? Edukasi ya, wisata edukasi bisa ya. Ini semuanya gratis. Apa ya, saya lupa dah tuh. Dari tadi saya belum nyebut namanya. Ini ada di mana ya? Wah, iya bener, ini ada di Museum Bekasi, Bang, atau juga yang biasa disebut Gedung Juang ya. Bukan apa-apa, saya kesian sama abang sama emponya nih, lapernya lebaran ngejedok bayi di rumah. Nah, makanya saya kasih tahu, saya unjukin di Gedung Juang ini kita kemari gratis, kagak dipintain duit, kagak dipintain bayaran. Tuh, udah buan makanya ajak anak, ponakan, emak, baba pada kemari dah, buruan. Ngerinya nanti disuruh bayar, mumpung masih gratis ini, ya. Jadi tempatnya ini juga gampang, Bang, dilewatin. Ini adanya di Tambun, persis deket Pasar Tambun tuh. Pasar Tambun. Nah, di belakang Gedung Juang ini persis adanya Stasiun Tambun. Nah, kalau abang po nunggang kereta tuh, turun Stasiun Tambun, jalan kaki kemari. Ya, kalau bapak ibunya yang nunggang mobil apa bawa motor dewek dari Stasiun Bekasi, terus kita dah ngulonin, ya nerus ngulonin. Ya, nyampe nanti patokannya Pasar Tambun dah. Ya, udah segitu aja dah. Ajak ijik kali ini ya, ajak ijiknya ya di gutekan kita aja, kagak usah jauh-jauh ya. Iya, namanya orang Bekasi mah kudu tahu sejarah Bekasi dari masa ke masa. Ya udah gitu aja ya. Ya, nanti ketemu lagi di ajak ijik terusannya, ajak ijik kemana lagi nanti kita ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.